harlang che bat pen terona rong da celeng PMGSY atawar ningkan hini pleng play pen kangrai. Duarbagori alam Indeng korener ke havar Karbi Riso-minso Rong aje ketalon mesen pen ichun. Kadong pinane kang sama betalong peneli thare mono singti non betang ton pen arjuponik tha. Duarbagori havar ama atum pen patir pipon se prenify inkoira foreign koira truck surhini ra inkoya farman Duarbagori havar Karbi Riso-minso Rong aje mesen pen talon pon. Labangso rongaje along local MSc Sir Richard Tobilaben abarem EM Sir Roton Intitum labangso rongaje along jitong dun. Duarbagori havar Riso-minso rongaje ketalon pon asi nikan banga son bangke pinenge thekjalo mane coronavirus lasupen social distance maintain ai buat pensi spini bangke inut single item pensi dakaje pati padupono la sipato vea por puistame itu la journal committee itu istame hong proxy apong an conference paduponsi itu atu kacalat program sone padupono la sipini bangke la ani si vet la inut pen la pen sumara kikan agro atu la an si pithekchol la so pensi sontroxy ni item pensi cepati padupono la si sitame lana por pen puistame itu ahok et pulute la coronavirus ate pen pulute itu kan kini pono ye abar sai kabi o pistame itu majutang juba alam pacan kone alam hedu kokosi central committee to pen kaching wai padu pensi itu ka journal committee pen pistame pini aniswet puistame program ake di siding konan ko Corona hour kangtang piga hut sitame Duarbagori havar Karbi Riso-minso rongaje mesen pen kepachun ponong lake KCS Central Committee Karbi Anglong Autonomous Council lapen Duarbagori Constituency MSc Sir Richard Tobiatum akera kedopensi laswa rongaje mesen pen pachun ponong pusi Duarbagori KCS arohin pen kado kabya phanta ning kangsam akero pipon. West Karbi Anglong Hamren constituency ka parlo harlong che bat pen terona rong ka celeng PMGSY atawar ningkan hini pleng pleang ko pen kahino et apothak haladak arat atum contractor Dr. Umtang Timung aphan puthot kasemot ponthupa menang jipusi rong arat atum pen kehang pon. West Karbi Anglong lakhain koi baithalangso ele Hamren constituency ke parlo pon harlong che bat pen terona rong ka celeng PMGSY atawar ke claim ke sai oi ajoini ingrai et lapen towar sedami chethar laplok hada barong ada tum kidam ke bang kaferin ni asonsi nang manlo surini rakriner kep ani kansi labang so towar simar pon lapen tar pangthek alo along kitok pon lake trimming of grass and pulling of shrubs once after rains restorations of rain cuts once after rains maintenance of earth and soldier when required fillings of potholes and sealing when required maintenance of roadside drains twice a year maintenance of cross drainage structures twice a year maintenance of roadside furniture when required wide washings of parapets of city work 1 years pusi tar pangthek long ketok bon ateng pen contractor Dr. Umtang Timung asai kacheklen kedat asonsi namanlo lasi prabjin pen sainang cheklen tupa media fansi hadakarong aratum pherang ke along nang pachini do news report jengkha pen chesong timung KDNEWS. Pinyani kang sama beta kelapan sekang ton poneglo domi thakmi korwang thu.